Lonte baja. Adulan salwana mo. Ke ba re ba mo. Bone mmogo le bana ba bona. Ba tlogo di thata. Ke raitana yo. Ke ne ke sa moitse. Kana ke mogologolo a le kwa ntlwana tshwa. A raya ka kgolegelo. Re mo leba fela mme o setsa re kolopa ka matlapa. Rurua ga kgamatsa re. Eno ke kopo ya kwa sepetlele. Le tla ba romelaneng nama ya bona. Ka moso e santse e le phakela. Ke akanya fa ba sa ipotlakela thata. Ke ka ntlha ya mfalo sa ntumedisa. Lo ithale re lo bona sepoko sa motshegare se sa sanka. Nya, ke nna. Ke dule kwa ntlwana tshwa. Dumela Raitshwana. Dumela Raitshwana. Ga lo ise lo ntuele lona ba babedi. Kgolo a supa diranta. Kgolo a supa. Dumelang bagolo. Ao, dumela Tlherapula. Dumela Puli. Ee. O siame. O pile kgomolo naka morwesi. Ke puisano ya botlhokwa le tota. Ka re ga le ise le ntuele. Borrago, ba santse ba tshwere puisano ya botlhokwa. Le rreo. O siame. O pile kgomolo naka morwesi. Ke puisano ya botlhokwa le tota. Ka re ga le ise le ntuele. Ke dilo go tsaya madi a me gone jaanong jang. Raitwana, o a ba bua ka madi a fe jaanong? Madi ao ke tuelo ya me jaaka ba ne ba nthapa gore ke ba utswetse dikgomo tsa naga. Ke dirile jalo ka katlego lwa ntlha. Lwa bobedi maphodisa ba ne ba ntshwara ka tsone. Ke ne ka seke ka tlhagisa maina a bone kwa kgotlatshekelo. Gone jaanong ba ntira tsonetse. Raitshwana, o ne o ntse o ikemiseditse go utswa. Rona ga ra gogela go dikgomong tseo. Ebile ga ra go pateletsa go dira jalo. Oh, seo se kaya gore ga lo ikalela go ntuela ga ke bona badimo ba tla tsaya tshwetso kgotsa ke tla bolelela lephodisa ka tseo. Fa nna ke kgonne go nna dingwaga di le 4 kwa kgolegelong lona le tlebe le palelwa ke borra nna le lona ga ra wetsa teng bogolo jang wena Setlhabi le Rampe. Madi a me one ke a batla fa ke a lo bolelela. Se ke se utlwang ke nnete. Rampe mogatsake ke utlwa eng? Setlhabi, a ke nnete le utswitse dikgomo. Fa le sena go dira jalo le ya kerekeng ebile le ipitsa badumedi. Nnyaa morwesi ga go nna jalo. Ke Raitshwana o tsweng dikgomo e seng lona. Go ntse go tshwana le fa di utswitse ke lona gonne le mothapile go dira jalo. Ga le ise le mo duele madi a gagwe. Akanyang gore go tla diragalang fa ka ya go bolaya lefokisi e leng tshepo. Setlhabi morarre. A re duele Raitshwana. Fa re sa dire jalo re ipakela mathata. Makgolo a le supa. Nnyaa ya Rampe le goka. Bogolo re ka monaya fela lekgolo le le lengwe fela. Itseng gore fa Raitshwana a ka bolela lefokisi tshepo le tla iphithela le le mo mathateng. Tshepo ga a tshwenye. Ebile ga itse sepe ka kgetse tshwanang le ruri le ya go kopana le mathata. Dumela Nkoko Mmapeng. Dumela Ramalatlha ngwanaka. Go ka botse go Nkoko? Nnyaa re tsogile fa e se tsone ditlhabi tsa mokotla o. O seke wa lebala go ntlela le dikgonyana gompieno. Nnyaa, go siame Nkoko. Ke tla dira jalo. Ke a leboga ngwanaka.
mme madi a tlhokwa re tla dira jang Ramalatlho ngwanaka a utlwile gore go tlile mang mo motseng o wa rona nyango ke mang e ka nna mang fa e se ene Raitlhwana e le gore nkoko o bua nnete kgotsa nnyaa go ntse jalo Raitlhwana ka nama a nkoko mmapelo o setsa mmone kgotsa nnyaa ke tshogile jang ga ke itse gore ke ka ntlhang ke mo tshaba jaana le gale ke bona gore ke mo tshaba ka gonne a farologanye le batho ba bangwe nkoko mmapelo go dikgang tsene di a gagamatsa mo dingwageng tse 4 tsa di ntseng kwa kgolegelong mosadi wa gagwe o ne a tshela bokete fa e ka be ne se ka bana ba gagwe ba ne ba mo tlisetsa madinyana re ka be re bua tse dingwe ke ka ntlha ya eng koko mmapelo a motshaba jang ga ke itse ngwanaka fela pelo ya me e mpolelela gore o mo itlhokomele ka gonne go sengwe mo go ene a nkoko o akanya jalo kgotsa nnyaa ga ke akanye jalo ngwanaka ke itse batho sentle le gana go siameng koko mmapelo e tla re mo tshokologong ya letsatsi ke go dise dikgonyana le malatlha tsamaya sentle ile go siameng koko malatlhe ile go tsa molelo le Ramalatlha ke a leboga ga re itumelela Raitlhwana Raitlhwana o ne ga re itumelela na ga gana le nna bona ke a leboga dumela re mothusi dumela bonna Raitlhwana a ko mphe motsoko fo se tshwenyege morware ke tla go duela ka moso ga jaana ga ke a tshola madi Raitlhwana a o lebetse gore pelo ya go kgolegelong o no iso ntuele diranta di le 30 Raitlhwana ka re gakologelwa buka ga e lebane mphe motsoko jaaka ke kaile ke a go solofetse ke tla duela morago ke tla ke tshotse madi a le mantsi le tota Raitlhwana ka re fa o batla go reka motsoko tsamaya o ye go tsaya madi o se ke ba dirisa tsietso rra tsamaya dumela re lefo batla go reka duela jaaka batho ba bangwe ba dira o tshega gore mjano nna ke godile wena mothusi o tlhokomele badimo ba tla go otlhaya o gakologele seo gompieno nnyaa go siame Raitlhwana re tla bona kwa teng dumela re lefo a le ene ke lefokisi ra a o lefokisi ke ntse kwa kgolegelong dingwaga di le 4 ka ntlha ya mofuta wa batho ba ba tshwanang le wena gakologela ga ke rate mafokisi ra kana uma ga ke o itse o santse o tla nkitse dumela re tshepe dumela mothusi a le a tsoga nnyaa re tsogile rra le tsoga jang lone ao ntse re tsoga sentle ao ke wena mmaphefo dumela dumela re tshepo dumela morwesi a ge re tshepo dumela morwesi a ge
maphelo nyara ga e se mogote o tlisang lenyora a nka bona seno tse didi ke mang monna yo o tsotseng ditlho ka sengwe yole ke Raitlhwana ke gone a tswang go gololwa mo kgolegelong ke ya bona mme o makgaka e le ruri ke la ntlha ke mmona mme go setsang kwela godimo go bua nnete o ne a lefa a tlile go reka motsoko mme ka seke ka mo neela ka gonne o ne a sa tshola madi a ba reng jaanong ke fa mpolelela fa a tla bona madi mo go yona beke eno mme a tla go reka motsoko otlhe o mo lebenkeleng leno le madi a le mantsi e le gone a sa tswa go gololwa mo kgolegelong jaana ee o bua nnete fela ga ke itse gore madi o ile go a tsaya kae borraselaganyana bane ga ba ikalela go ntuela mothusi le ga ikalela go neela motsoko ke tsena ke kgale fa ke akanya gore ke palelwa ke go reka motsoko mme bone ba ntsholetse madi a mantsi ya go siame nna le lesio re tla ba bontsha Nkoko Mapelo. Dumela Nkele ngwanaka. A o tsile go nketela gompieno? Nko. Ke tsile go bolela gore Raitlhwana o dule mo kgolegong. Ao. Tsenela kwano ngwanaka. Nte ke dire mogodu ngwana. Kana lona ga o monate fa motho a unwa le nosi. Ke a leboga Nkoko. Go itumedisa yang ruri go bona bašwa ba santsene ba ipha nako ya go tlotla le batsofe ke a le bolelela seno ke seo mothusi a se boleletseng Lefokisi Tshepo ke ka ntlha ya moo a makala gore Raitlhwana o ile go tsaya kae madi a mantsi a buang ka ona a Raitlhwana ga gopola ka madi ape fa e se a re mosolofeditseng ona ka jalo fa re ka mo duela $700 a wa diranta mme Tshepo a lemoga fa tshotse madi a le mantsi mo go ene o tlile go batlisa gore o a tsere ka le gona fa re sa mo duele o tla bolela Lefokisi Tshepo ka ga sephiri sa rona banna ke lona ruri le tlhokile boikarabelo ka go thapa Raitlhwana gore a ya go le utswetsa dikgomo morwesi re dirile seo gonne re ne re le kwa morago ka dituelo tsa selaga ga gona boitshwarelo mo ditirong tsa dilo ke seo Lefokisi lang ke a go bolelela fa re ka mo duela madi a gagwe re tla bo dira phoso e kgolo rampe a ka seo o ka ya gore re tlhagise gore ga a bue nnete o nepile ke bosupi bofe bo Tshepa ka bo tlhagisang kgatlhanong le rona a gona Raitlhwana o na le bopaki ba sotlhe tseno ruri setlhabe ke ikutlwa ke na le ngongorego mabapi le tsotlhe tse a re ya go reka bojalwa rena ka gongwe nka ikutlwa sentle go siame tsala tsena dumela mokaptene la go ga serra dilo ke seo Lefokisi lang o mo saoleditse mogala mme a botsa gore o ntse o tswelela jang ka go leka go rarabolla kgetsi ya polao e e diragetseng mo karolong ya Kgosikgolong ga ke ise ke utlwele motlhala mabapi le seo mokaptene Lefokisi lang ke a itse gore o mošwa mo tirong e mme le fa go ntse jalo o tshwanetse go dira sengwe go itshupa fa o nonofile mo tirong ya gago ke a go solofetsa mokaptene ke tla itshupa ke solofela jalo mme o dire gore
o rarabolle kgetse ya polao jaaka ke kaile ke ntse ke tlhokomela gore ga o se o ne le maitemogelo mo tirong e ya bofokisi ke a leboga mokaptene mokaptene a o itse monna yo ba reng ke re a itlhwana go ntse jalo monna yo o na le kwa kgolegelo ka ntlha ya bogodu ba dikgomo ke utlwa go teo kgolotswe ee o lebega a le letshwenyi o bodipa ba mo kgontse leitlho mo ntweng ka rata go lwa nkoko o na le kgwedi a dule mo kgolegong mme ga ke itse gore o ntse a le kae ebile o bua le ka madi a mantsi a tshwanetseng go a amogela o ka ipotsa nkele gore dilo tse di diragalela eng mo nakong e fetileng o ne a mpogisa nkoko mme le jaanong o bonala a ise a fetoga o bua nnete ngwanaka ke eletsa nka go thusa banna mo dinakong dingwe ba dipelo di thata nnyaa nkoko fa go ka tswelela fela jaana ke tla tshwanela ke go ikela kwa baneng kwa Gauteng Nkele tsamaya ka bonako ngwanaka e sa tlo go go batla fa sala sentle nkoko tsamaya sentle ngwanaka ke ka ntlang o ntse lebaka lo lele jana kwa mmapela ga o le mo gore ke tshwara ke tla ke utlwile Rachel. ke utlwile ke dikgong tsa bofelo tse ke kgotsang ka tsona tse se tshwenyege pele beke e fela ke tla bo ke tshotse madi a le mantsi le tota madi a o buang ka ona ao o tla bo a tshotse kae borra selaganyana bale ga ba ise ba ntuele Raitlhwane yaanong lenaka le le mo go wenalo ke lwa eng nkele lenakananyana le tsile go nna maatla a seng kana ka sepe ke tla tlotliwa ke batho mo motseng mo botlhe jaanong ke eng e rile fa o sena go gololwa kwa kgolegong wa tla gae ka bonako ke ne ka kgakala go ya go batla ngaka go tloga jaanong ga gona ope yo o tla nthomelang kwa kgolegong le go botsa ka bana ga o sa botsa intshwarele mma a gone ba ne ba go tshwere sentle fa ba ka ba ne ba seke ba nthomelela madi ruri ga ke itse a itsane ga ke na motsoko mma ke tla ja fa ke boa ke santse ke tswa borra go nwa bojalo ga go kitla go thusa go rarabolola mathata a le itiretseng ona morwesi mogatsaka ke nnete re dirile phoso fela le wena o seke wa re ketefaletsa botshelo ke santse ke boeletsa kare re seke ra duela Raitlhwane a wa itse gore ke mang yo o golotsweng kwa kgolegong Raitlhwane ba re o ne a tshwaretse bogodu ba dikgomo eng a o tswile jaanong o buile puo phafa pele ame gore ene ga a rate mafokisi
ruri ke eletsa fa o ka bo dira tiro nngwe e seng e o e dirang e gonne e kotsi e le ruri letsatsi lengwe ke tla bo ke le mothulagadi ke di bone mogatsaka wena o ikgethetse tiro ya morutisigadi nna ke tla nne ke nna le focus go fitlhelela ke iswa ke sa kgathaleng gore ke tla swa jang jaanong Raipana o ne a ka ya eng ga ke itse ebile ga ke kgathale